Halo guys, kita mau unboxing lagi Wakuku yang 800% guys. Seperti biasa kita gak tahu ini dapat warna apa ya guys. Jadi warna ungu. Ara belum kesampaian dapat warna ungu. Kalau aku pengennya warna kuning. Enak banget. Kardusnya double. Tidak sabar. Tarik. Ungu. Kita lihat warna apa yang didapat. Ungu dong. Kalau ungu, topinya warna apa? Hijau kalau nggak salah. 1, 2. Ungu. Saya tarik. Ungu. Yeay! Berisik banget teriak-teriak. Udah langsung dipeluk aja. Nah, kita buka. Dede aja. Ya ampun, nggak boleh buka guys. Kali ini punya dede. Wede. Lihat guys, ini bagus banget. Ini kayak penjaga pila deh. Kita pasang dulu kalungnya. Dede aja. Berapa gram ini deh? Kalungnya panjang. Kalungnya kayak gini. Berat banget. Pasang ya. Ya kan. Hahaha, sini topinya. Pasangin biar makin cakep. Tuh, lucu banget kan? Belum atau belum diliatin? Gak sabar banget. Gemes banget. Ini punya dede. Oke, yang terakhir kalau ini tuh yang edisi Indonesia guys. Tara. Ini aku udah punya 3. Coba pasang ya ke tas. Ini tas sama gantungannya sama gedenya. Gak apa-apa, biar pada salpok sama gantungannya aja. Lucu banget ya kan? Tuh, gemes banget. Gemes. Kali ini gak rebutan karena warna ungu ini emang udah jadi inceran Ara dari lama. Jadi pas akhirnya dapet ya udah buat Ara aja. Gak usah rebutan, aku cukup ini aja.